ndara ategerera umurigiriri nari gaiga utume recording yaye nande narange sinchaye tomatiga ndara ibeke mbe umanye kuira nasore madam mutete tuchakira binchindi dinyoro rero ngo chakira naye urange ibrengeli byawo Soko TV ngoba kwani ngabwakire nje ngo kwana ngoro kwa Peter Koru Nairobi chisa moja Githurai 45 ngo kwana iga ndindi nyoro na to pimete style gete ndindi nyoro ngakiteya na kwana 2 term usa 1 term ndindi nyoro na butura nyore garense ya Ruto because uise korigere ngakiri ya finance piri ya renge bono ya omongwano uri ne bachete agacha gotobangitinga na nyore chisabari cha kafura but torende sana omongwano uri gatomire uri no moto mu Ruto otebi unga yanda rosia gachama kurunsari abantu bachikobagikana omugusibwe nspia sabeta enko basaba kaki tobege ntekemo erinde tonyoro burayo buya bumwako gocha egento kende gya kabere omugusie tako egusiringi 500 uchigo itomonto tako egusiringi 200 uchigo limyo monto piakwe kwegura abo unaona atebalera ngura chakira ndindi nyoro nachete nande agakwana so highly gore movement ya Linda Mwananchi ndakaba specific y'umuntu ako discuss too much nera ya agakwana agatebo umuntu ako gamba nera muno ono tutete mu director ito atubekire nkwana ya Rigathi Gachagua buna amo describe ti ndindi nyoro nenchirachete ase ogocha kwaya sensemo ya United Opposition orolekane koba muntoyo mo retrichi headline abande bamurigereti ko ruase binoculars ya umuntu bwa magendo abande bamurukire emol usi engukonere emol lakini nkora bateba ngarembeba kera mo director tagenda takoba kuyirigereria ngo batole tokoyanyora na namano tonyara ko batokoyunga ninki Rigathi Gachagua kwante birengeli bya gasubwango ndindi nyoro gakemurigereti to my side nchebuna junior nsaiga ndensa ngotebo maete tochachi egetabu from its cover na beko nyarekana no mwana ori okuwanda around aira ne nyomba kera ira ne nyomba na bako manyunga ya yoyo gacha chibesa tagete oyo na maria tagete but in real sense umonto yege ntata gete korume yaye no buya bwo mwana inchi nekere kurigere ndindi nyoro nonyo natebete the truth ngana ki konyora ba divorce na uda so kofomwe kiama kiaye njetindo chibobe bonde bwense baterende Rigathi Gachagua era na kwanta yaye and we accept speech yaye but incorruption and our ndindi nyore kera kwanete natebete ngango discuss yari na matiangi sana nekero ko rako discuss na matiangi that means matiangi nere na mwata advice ngana ki inchunaye na something ito kuja ko negotiate rie table nkia yogo chakotoretera aso murengo ito Jubilee osenkyo go chakotoretera to opposition because noroche abantu abangi ba formirie byama bono na ndindi nyoro nere na achete uno mwane prodigal sani osirire of which abangi torachikora go chimotuga iga tani ndindi nyoro bweka uya bada ndindi nyoro go chimotuga iga bago chigocha ekara bago chigocha etoko chakobatukuta that means baro rengana ki muina igo buyamboro abantu abambare focused go chenchiense yaito bono ndindi nyoro njetimuro chingambo bachete na chiabe molere na mbiyatigera abe mol lakini achega iga tokoreki tubwaterane tonchore oburayi burese yaito